بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба вежарий массарна. Вай тховса рогӀера Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлча, вайн массарна а хӀора дийнахь пхиузза ламазан молла кхайкхаш хеза-кх вайна. ТӀаккха и пхиузза вайн ламазан молла кхайкхаш хезча, и ламазан кхайкхаш волуш волу молла, азан деш волуш волу, тӀаккха муаззин, иза азан дина ваьллачул тӀаьхьа, ламазан молла кхайкхина ваьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала аьлла вайна хьехна долуш долу дешнаш хьахор ду вай. И дешнаш вай аьлча, цу дуьхьал Дала вайна деш хила долуш долу, вайна дан кечдина долуш долу доккха дика хьахор ду вай. Уьш хӀун дешнаш дара, и хӀун дика дара иза? Ӏабдуллах кӀант Джабир дуьйцу, Дела реза хуьлда цу шинна. Делан Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال حين يسمع النداء», милла велахь аьлларг, ламазан азан деш шена хезча, и азан дина ма-даьллехь, ламазан молла кхайкхина ма-ваьллехь, аьлларг милла велахь, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته». Бохуш хила долуш долу хӀара дешнаш аьлларг милла велахь а, «حلت له شفاعتي يوم القيامة». Кхана догӀур долуш долчу къематдийнахь шен шафаӀат хьанал хир ду цунна. Ай, шен шафаӀат хир ду цунна. Ша шафаӀат дийр ду цунна кхана догӀур долчу къематдийнахь, боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха уггар чӀогӀа вай Делан Элчан шафаӀате, уггар чӀогӀа Делан къинхетаме, уггар чӀогӀа массо а вай дина долуш долчу диканашна дуьхьал, Далла гергара диканца болуш болу бекхам, вай тӀех чӀогӀа хьашт хир болуш йолу меттиг ю къематде. Хала де хир долуш ду иза, доккха де хир долуш ду иза. Оцу дийнахьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен шафаӀат хьанал хир ду цунна, ай, ша шафаӀат дийр ду цунна аьлла-кх, ламазан молла кхайкхаш шена хезча, и молла кхайкхина ма-ваьллехь тӀаьхьа, хӀара вай хӀинца хьахийна долуш долу дешнаш аьлла волчунна, стаг велахь а, зуда елахь а. Цундела хӀорш ала хала а доцуш, Ӏамо дукха а доцуш дешнаш ду хӀорш. ХӀара дешнаш Ӏама а дина, хӀара дешнаш шена молла кхайкхаш хаза ма-хезнехь, молла кхайкхаш верг молла кхайкхина ма-ваьлла, хӀара дешнаш ала шена Ӏадат лаьцна, хӀара дешнаш лелийна волчунна кхана догӀур долчу къематдийнахь оцу тайпана доккха дика хир долуш ду-кх. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала кхана догӀур долчу къематдийнахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат хьанал хир долчарах дойла вай. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза волуш йолчу Ӏамал тӀе нисдойла вай, Ша реза воцуш йолчу Ӏамалх Дала гена а дохийла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.